Iya. Apa rasanya? Geli banget licin-licin gitu. Licin-licin Itu ulang. tapi pedes rasanya serius. Rasanya pedes. Pedes banget rasanya sumpah. Minum gue mana? Beginian udah bilang manajer kita belum sih? Ngajak collab tapi gak bilang manajer. Pan, lu kayaknya nutupin gua sama Sali deh. Kamu nggak salah. Duduk yang nyaman gitu, nah. Gitu loh. Di bawah. Cuy. Halo guys, welcome back to Channel Ivan lagi. Oh iya deh. channel Ivan Amos ya. Oh iya. Halo guys, welcome back to Channel Ivan Amos. Jadi hari ini aku dapat kesempatan spesial dengan teman-temanku Eka, Sali, Wise, dan Carlos. Jadi hari ini aku mau men-challenge mereka buat nyobain. Jeng. Ada, kalau kalian bisa lihat di sini, ini ada kodok, terus ada jangkrik sama ada ulat belatung, nggak tahu apa, kayaknya ulat belatung versi besar kayaknya ya guys. Ini bisa kalian lihat di sini. Subscribe, like, comment. Iya. Taruh Dimulai dari HP-nya, taruh subscribe HP-nya. atau dimulai dari subscribe? Ini jangan diupload dulu, Carlos. Cuman foto makanannya doang. Eka, Oh iya. Ivan, keluar. sebelum kalian nonton video ini, jangan lupa Like, Comment, subscribe. Dan hujat. Jangan lupa tonton video ini sampai habis ya guys. Thank you banget yang udah mau nonton, dan jangan lupa share juga ke teman-teman kalian atau ke saudara kalian atau ke siapapun juga. Aku thank you banget buat yang udah mau share. Biar nggak lama, mari kita langsung aja ke inti dari video ini, yaitu adalah nyobain rasa dari serangga ini. Teng. Dimulai dari Nggak pakai speed. dimulai dari kata. jadi Ayo. urut aja guys dari sini ke sana, oke? Say my name, say my name. Kian Babi. Coba. Mau pilih apa? Ini ada, tunjukin kamera dong. Ini ada katak, ada Jesus Christ. kodok, ada belatung, sama ada jangkrik. Oke. Baunya enak. Baunya sih enak ya, Enggak. gurih-gurih gorengan gitu. Iya. Terus ada dikasih sayur sama garam tadi kalau nggak salah waktu kita beli. Baunya nggak enak. Diam kamu. Intinya ada micinnya di sini. Ada micinnya sih. Ditunjukin dulu ke kamera apa yang lo mau makan, apa yang lo mau makan di. Gua mau coba ini sih jangkriknya. Oh, jadi dia mau cobain jangkrik. Jadi ini harus nyobain beda-beda semua ya guys. Bisa nggak sih? Ih. Tuh ditunjukin Kan kamera cuma ada tuh. 3 jenis. Jangan ke depan. 1, 2, 3. Gimana rasanya? Kayak udang, Kayak udang, terus gurih. apalagi Micin banget. garamnya kerasa nggak? Garam bumbunya gitu mungkin dari rasa tom yum atau apa? Kalau micin kita nggak terlalu keras sih, kayak rasa gurihnya doang sih yang berasa. Nah, berarti rasa gurih asin enak ya guys. Berarti jangkriknya itu enak. Kayak rasa apa? Ada masakan yang mungkin menyentuh nggak kalau dirasain dari sininya? Udang dibilangin. Apa ya? Udang goreng tepung, Udang goreng kering sih biasanya. udang goreng kering kayak gitu sih rasanya Kayak berarti yang hampir itu sama ya, ya. SS itu ya. Iya, kayak biasa. Tuh. Sekarang cobain ulat nih. Coba dibesarin lagi. Maksudnya di zoom. Jadi tuh kita lagi nyobain belatung ya guys katanya. Kalau misalnya aku salah ngomong ini jadi siapa dan kalian tahu, tulis aja di komen ya guys. Cobain.
Crispy nggak? Enggak. Teksturnya? Micinnya berasa. Oh, micinnya berasa, asin berarti ya? Iya. Enak nggak Iya, rasanya? enak. Enakan mana sama jangkrik? Jangkrik. Oh, jangkrik. Kalau yang ini rasanya lebih ke apa? Ada masakan apa gitu nggak? Kalau di Kupang rasanya kayak jagung goreng. Oh, kalau di Jagung Kupang goreng. daerahnya dia, karena dia dari Kupang itu rasanya kayak Jagung jagung goreng. Aku sih nggak tahu Tapi jagung kalau goreng kayak jagung gimana ya goreng nggak guys. sih? Nggak tahu. Gua taunya kayak Jadi perkedel jagung gitu. Oh, jadi Jagungnya ada jagung bumbu-bumbu gitu loh. gitu, digoreng ada bumbu-bumbunya. Tanya. Enak banget. Nanti enak banget. fotonya dimasukin. Oke, nanti difotoin lah. Yang ting ya. Terus udah, sekarang coba kataknya. Shit. Kataknya Tapi nggak potong harus aja. full sih, maksudnya boleh tangannya boleh gitu ya. Aku cobain satu aja ya. Jesus Christ kata. Wow. Kalau katak ini sih setahu aku enak ya. Kan kayak sweet cake Kayak bukan? katak. Ini lebih kayak kata crispy sih. Katak crispy. Katak kan setahu gue bisa dimakan sih, cuman gue belum pernah makan katak, cuman nyokap gue bilang itu enak gitu. Gue pernah tapi yang sweet cake, dan rasanya kan biasa aja kayak daging biasa gitu. Tapi nggak tahu kalau goreng. Kita coba ya. Coba ya guys. Kalau di Kalimantan tuh masaknya Ini kayak kuning-kuning katak gitu. utuh yang kecil-kecil itu loh guys. Enak sih kayaknya. Langsung aja makan semua. Kriuk-kriuk guys. Jadi ini kayaknya goreng kering semua ya. Digoreng kering semua. Nggak polos. Gue berekspektasi Enak sama katak Enak. sih. Enak apa nggak enak? Teksturnya gimana dulu teksturnya? Kriuk-kriuk. Tidak sesuai terlihat. Tidak sesuai terlihat. Kayak udah agak alot. Oh, jadi dagingnya agak keras. Cuman maksudnya nggak ada tekstur aneh-aneh kan? Enggak. Nyaman aja kan di mulut kan? Tapi masih ada kayak berasa ada amis. Oh, mungkin karena bumbunya kurang nyerap, atau mungkin karena dia juga karena ukuran yang kecil, atau gimana ya? mungkin karena waktu dimasak kurang bagus sih, kurang bersih, jadi masih ada amis-amisnya. Kan bisa kalau kayak gini kan harus dimasak benar biar amisnya hilang. Gue kayak tau banget ya. Iya, kalau berasa masakannya. Tepuk tangan karena jadi banget semua guys. Terus Boleh. sekarang siapa? Mas. Kok gue kan nanti terakhir aja. Nggak apa-apa, lo sekarang aja. Wise sekarang Wise. Bisa. Oleh. Enggak. Oh, nggak bisa. Oke, Wise. Ayo bisa. Dipilih. Yang ini lebih kriuk daripada yang kemarin sih sebenarnya kayaknya. Ayo apa? Kok gede semua sih? Gue jijik banget tahu sumpah. Nggak apa-apa. Nggak Kalau apa-apa. bilang enak rasanya Enak, kayak yang enak. udang Kayak tuh. udang. Kok ini lebih gelap ya daripada yang kemarin? Apa? Kayak udah nanti. Iya. Kayak Lalu iya sih. coba. Hah? Cobain. Kok nggak tajam? Disumpit aja, kalau nggak disumpit. Nih cobain. Geli. Ini cowok. apa? Ini yang lo cobain apa? Jangkrik. Jangkrik. Satu aja ya. Makan aja coba. Kenapa sih lu? Geli, cowok, sumpah geli banget. nggak mau masukin. Iya, padahal maksudnya dia udah coba jilat biasa aja. Caranya kalau makan tuh, kalau makan kayak gitu tuh caranya langsung masuk. Langsung gitu. masuk. Enak sama baunya. Jangan dibayangin. Jangan lu bayangin. Jangan dibawain. Ini kita bisa yudisium dulu guys baru makan. Iya, baru iya. makan. Langsung tadi kalau nggak dari Eka dulu. Dari Eka kayak langsung lahap. Ekspresi kalau ada ekspresinya coba. Kalau gua gigit tadi sih ada segaramnya ya. Ada gigitnya baru soro. Dapat udah. Coba. Ini lama. Nah, udah. Nah. Ih. Udah biasa aja kan. Enak. Akhirnya. Kayak apa rasanya, kayak apa kalau menurut lo yang Ya udah, dia jadi dia ini lagi. tukang masaknya kita guys. Kalau di sini menurut lo apa? Ya kayak udang sih bener. Kayak udang, enak kan akhirnya kan? Tapi Tapi apa ada garamnya tuh kerasa. garamnya kerasa, jadi lebih kerasa udangnya atau garamnya nih? Maksudnya kayak udang goreng yang agak asin gitu loh. Oh jadi enak ya, jangkrik tuh enak ya. Enak. Tapi walaupun geli deh. Geli mungkin karena bayangin ya. Nih coba Sali. Enggak. Masih ada lagi loh. Gua paling beli jijik tiga sama loh. belatung sumpah. Cobain. Kata. Enggak. Cobain enak. Nih, Sali nyobain apa ini? Jangkrik. Yang gede Aku dong, suka yang gede, yang buah. gede. Kalau enggak sama katak tapi kakinya Yang aja. gede, yang gede, yang gede. Lu harus minum dong, Mas. Nih, Kecil jadi dia banget. makan jangkrik ya guys. Seorang Enak. Sali makan jangkrik loh.
Wow. Kapan lagi? Enak. Soalnya biasanya dia makan jangkrik langsung utuh gitu guys. Ini baru digoreng. Makan teman lebih sering. Nah, jadi gimana? Mana ada. Menurut lo rasanya gimana jangkriknya? Makan lu ya babi. Nah, Nanti mukanya dikasih babi. gimana rasanya menurut lo kalau jangkriknya? Rasanya serangga. Oh, rasanya serangga. Jadi ada yang rasa serangga. Gue juga baru tahu. After taste-nya tuh serangga. Kayak lo bau serangga gitu. Bawa lu. Kayak serangga, ngerti nggak? Ya aku nggak pernah cipis serangga mentah sih Lu sih guys. makan serangga ya? Iya. Tapi Rahasia koli cantik. Serangga. Banyak kolagen. Tanpa pori-pori. Kayak mereka. after taste-nya gimana? Ya, rasanya kayak serangga gitu Oh, kayak loh. bau serangga gitu. Geli cong, sumpah Oke, dia gitu. hebat. Coba ini Nggak mau kayak nyobain udang. katak. Ini katak yang kecil nih, katak kecil. Katak, kalau aku udah sering makan katak sih Habis guys, beda karena Apa? Tapi di Chinese food kan banyak. Tapi apa katak diolah apa kalau di Chinese food biasanya? Biasanya kan suike sama itu aja, goreng tepung. Oh, jadi katak goreng tepung sama katak suike. Nah, sekarang Aduh, ini ini gua nggak jijik. oh nggak jijik ya. Gue tuh kalau di sana tuh masak kuning, tau gak sih? Enak banget. Oh, enak banget kata dia. Enakan mana kalau sama jangkrik? Kayak belut. Masaknya kayak diopor. Oh, kalau Kayak kata belut kering. kayak belut kering. Goreng kering. Gue mau dong coba katak. Enak banget. Tuh, jadi kepengen kan dia. Enak banget. Ini yang kecil. Jangan semuanya banyak. Ini enak banget dia percaya aku. Nah, sampai nggak? Enak kan? Enak banget. Aku nggak bohong. Oh, enak Kayak banget mami. guys. Jadi katak akhirnya bisa makan katak goreng. Enak banget ternyata. Coba Kayak yang belut, ulat enak banget. kayak lele. Lele belut. Iya kayak lele. Ya pokoknya kayak ikan. Oh, kayak lele, kayak belut, dan Kayak jenisnya itu kayak ya. makan nila goreng tapi pakai bumbu racik Kamu yang ikan gede. goreng. Oh. Iya. Tuh benar. Babe. Yes, yes. Terus sekarang siapa nih? Eka. Ini kenapa kayak gini, Boy? Saya lagi balet. Yang gede nggak ada yang berani makan nih Enggak, guys. soalnya kegedean. Kayak Pak. Pasti nggak kering. Oke. Ya kering. Bagian nyobain katak goreng guys, gimana rasanya Eka? Kataknya terbang guys. Enak coy. Enak. Enaknya tuh emang kayak seafood. Kok seafood lah? Oh, Iya. seafood beda lagi nih Kayak guys. seafood. Kayak seafood. Tapi gue nggak tahu seafood apa ya. seafood, tapi seafood diapain? Digoreng kayak dicapcay atau diapain? Digoreng dong. Oh, kayak digoreng tepung atau goreng kering? Enak Kering. banget. Oh, goreng kering kayak gitu guys. Itu kalau menurut Eka. Terus coba kalau yang lain Eka. Ini jangkrik. Nih, nyobain jangkrik. Oh, dia udah kayak makan makanan cemilan biasa ya guys. Udah kayak chips ini. Iya, udah kayak chips tuh. Ulatnya. Tuh, dia makan semua langsung. Tepuk tangan buat Eka guys. Tepuk tangan. Gue nggak dapat, gue speechless. Tuh. Ya, coba makan kali. Oh my god. Gimana rasanya kalau ulat? Jelasin ke kamera. Gimana rasanya ulat? Ada nggak sih ulat yang kecil? Nggak ada rasanya. Oh, jadi kalau ulat katanya dia malah nggak ada rasanya. Bumbunya kurang masuk apa ya? Asin-asin jeruk gitu doang kan. Ini ada daun Oh, jeruknya ada gitu daun kan. jeruknya. Jadi maksudnya rasanya ya Ini enak kayak aja. asin terus wangi-wangi gitu tuh. Wangi-wangi daun jeruk ya. Katak udah nggak ada, oh ada nih. Kataknya enak banget guys, sumpah Tuh, ini. malah- Ivan malah- nggak mau aku bagi. Nggak, Tuh. Ivan aku kasih yang paling gede. Malah dia Paling lebih. makan kemarin. Dan sekarang oh my Anu god. yang paling ternyata- gede Oh ini, my Pak. god. Itu gede banget. Itu gede banget gila guys. Tuh malah Iya, dihabisin sama mereka guys. Jadi kesimpulannya enak semua ya guys. Mungkin Tapi kalau kayak kecoa gitu lain-lain kita nggak tahu sih. Tapi Kayaknya tadi sih nggak nggak ada ada. kecoa Nggak ada sih. kecoa. Kayaknya kecoa tuh racun emang nggak dibikin makanan. tapi mungkin kalau Nggak tahu deh. ulat tuh mungkin kurang kayaknya, tapi lebih Kamu udah nyobain? Ini ada yang kecil. Yang Belum. Dia komentar tapi belum coba Iya, gimana belum sih? coba gimana Ini sih. ada yang setengah Nih, guys. nih. Setengah. Ayo. Coba. gue dikit ulat. banget sama ulat. ulat. Gue tuh bayangin ulat di tempat makanan. Ya terus kamu nggak bisa komen kalau gitu, kamu kan belum Iya. nyoba. Iya, jangan sok tahu dong. Ayo cobain dulu. Gue udah ada Ini loh, kesimpulan. bertiga udah coba semua. Dikunyah. Punya. Gimana? Punya, Gak ada rasa aneh. Jangan langsung telan. Dia nggak Ah. Biasa aja kan, kayak gorengan. Tapi memang kurang Nggak. sih dari yang lain. kan Dulu- pada mikir dulu- ulat-ulat tuh ada cairan gitu, tapi sebenarnya nggak Iya. ada. Dia tuh kayak langsung isi. Karena Ini mungkin udah kering. Iya, udah jadi kering ini banget. digoreng kering, jadi kayak rasanya sih nggak ada yang rasa aneh-aneh gitu. Pahit-pahit nggak ada kan, rasa pahit-pahit. Nggak. Tuh Enak enggak. Jadi kayak emang bisa banget dimakan. Ya, sekarang Ivan dong. Oke. Ivan kodok paling gede ya Bentar, guys. ini Oke. masih- Aduh. Kan rasanya kayak belut. Gue mau habisin kodoknya biar Ivan dapat yang paling gede. Ya Allah, Iya. jangan dong guys. Sama itu serem banget kodoknya yang gede. Suapin. Ini buat cemilan cocok banget. Suapin yang gede. Oh. Itu serem banget. Cuk, jangan jatuh di bantal.
Apaan? Ih, gede banget itu. Nggak apa-apa, Lu habis udah makan, lu Udah, pegang nggak ujungnya apa-apa. tuh, terus lu kayak yang gitu. Enak, gua jamin. Pegang ujungnya aja gini nih. Ini aja aku loh. Aku yang nggak suka, kalian suka loh. Ini Habisin sumpah, loh, ini habisin. kayak dia mau surfing. Ini kalau kalian lihat bentuknya guys, ini tuh kayak lele sih dari tempurungnya. Tangan lu tuh. Iya anjir itu apaan, Beb? Di hal. Tuh, kayak gini loh guys. Kelihatan nggak nih guys? Ya coba semoga kelihatan ya. Ulat nih, ini ulat agak gede. Kan ada ulat hitam. Iya, lu pakai itu nanti. Itu dulu. Ini dulu. Habisin. Semua sekaligus. Satu kali itu. Iya, satu Lahap. kali. Satu kali kepalanya tuh loh. Ini serem banget. Makanya nggak Gua aja kamu makan udah paksa kepalanya. kamu maksain kita kamu harus makan itu. Nggak bisa. Ivan makan, nggak mau curang. Ih, kalau mulutnya ini serem gede lu makannya yang kecil-kecil gua. Nggak, nanti ini aku hapus. Nggak ada, udah habis katanya, udah habis. Ini itu aku. Yang kecil udah kita habisin. Rasanya sih kayak lele sih guys. Ya apaan lu belum nyoba semuanya? Kakinya sih kayak lele. Oh my god, this is so big. Kepalanya. Dimutilasi Ih, dulu. berair. Itu keluar berair itu minyak. Cepet satu mulut aja. Langsung dimasukin. Mami yang emosi. Buruan. Ih, lama digigit doang. Rasanya kayak lele sih guys. Ini serem banget. Ini ada kakinya juga sisaan. Makan. Gua nyoba. Nggak. Mending gini, biar lebih seru, Ivan ditutup mata, terus dia suruh tebak. Ini makanan apa? Jangan nyiksa dong itu. Enggak mau Anus. Ayo dong, Van. Nggak mau. Ayo. Nggak mau Demi jadi konten. gini. Takut gua tuh takut nanti ada racun atau apa. Enggak ada. Kita Yang masa penting ini cuma after taste, kita kan cuma ekspresi aja. Enggak apa-apa. Lah ya ini kan ekspresi. Kamu Nggak mau. ayo guys. Tutup mata Kak, tutup mata. Pasti banyak yang setuju. Tutup mata ya, tutup mata. Tutup mata. Ini nggak mau kalau yang ulet-ulet itu. Enggak, ini jangkrik lu. Enggak jangkrik. Nggak mau. Nggak kuat gue. Ini matanya ketutup gak sih? Bentar, Yang matanya gua cari kecil, dulu. jadi gak Gua cari dulu ya. Itu yang paling gede, yang paling gede. Ini nggak mau, serem banget sumpah. Ih, ini apaan sih? Ya Allah. Nah ini Iya. apa rasanya? Geli banget licin-licin gitu. Licin-licin Itu ular. tapi pedes rasanya serius. Rasanya pedes. Pedes banget rasanya sumpah. Ini minum gue mana? Pedes banget sumpah. Tebak itu apa? Kok bisa? Kok bisa pedes? Pedes Itu sumpah. itu jangkrik, Apa? ulat atau katak? Menurut lu? Enggak, itu yang ulat-ulat tadi gue udah lihat tadi bentukannya. Iya kayak itu tapi pedes rasanya serius. Itu pedes di lidah. Kayak ada serbuk cabenya. Kurang ajar. Lagi. Dulu Kok satu mata. pertanyaan gue? Tahu nggak itu apa? Kita dari tadi tuh makan itu kok nggak pedes, kok lu makannya pedes? Yang itu yang beda Ini- sendiri Ini itu kita yang- kasih tahu ke dia itu apa after videonya aja. Nanti pas ngedit baru kita. Ayo, tutup mata. Gimana lagi? Tutup mata. Tutup mata lagi. Tutup mata. Eka tutup mata dia. Kamu mau ngeliat apa? Yo, nggak boleh. Kuku gua nih takut kuku gua panjang, entar hidung dia lupa. Nggak mau. Aku disiksa guys. Nih mukanya Ivan. Nggak. Oh my god. Harus dimakan, awas tuh kalau dibuang. Ini nggak mau kalau yang besar-besar. Ah, Iya. enggak. Cepat. Buruk. Punya nah. Ya. Ini jangkrik ya. Nggak tahu. Rasanya Gimana apa? rasanya? Alat. Keras ya. Nggak tahu. Lagi. Tapi menurutmu ini apa? Jangkrik. Ulat? Oh, oke. Betul sekali itu. Tapi after taste-nya bau. Emang lu bau. Apa nih? Ayo. Mana? Ya, nggak apa-apa. Ya. Ya nggak apa-apa, jangan dibahas Nggak, gue. udah diganti. Udah diganti. Nggak mau kalau ditipu. Enggak.
Mana yang tadi? Mana yang tadi? Udah Carlos makan. Nih. Harus tutup. Nih bolos. Bolos. Nah, Iya dia udah kesana tuh. No. takut gue. Mana minum gue tadi? Enggak, jangan minum dulu. Gua ada nggak minum nih. Tutup mulutnya. Punya. Lukunya yang bener anjir. Tahu udah kayak apa aja tuh. Kalau Ulat, dia udah- ini ulat. Kalau dia udah mata. Ini lagi. Lagi. Udah semuanya habis nanti sama gue ini semua. Lu bulu. Kamu tau nggak tadi pertama apa? Cabai Buat goreng. Itu cabe. Ulat kan? Cabai goreng kan? Cabe goreng. Licin, pedas. Pedas. Ada kayak ada bubuk cabenya. Pantes kok. Ya lo kok pedes banget. Emang perasaannya di Gua tuh kalau gigit ya man, cuman tuh kayak rasain doang. Ya sebentar kalau tadi gue gigit udah muntah-muntah gue kayaknya. Coy, ini ada ini. Ada kelabang. Kelabangnya bukan. Apa sih ini loh? Tuh kakinya kali. Ulat kecil. Enggak sih, enggak. Enggak ada Itu ulat bentukannya. kecil. Ya udah. Kayak kaki 1000 gitu tapi enggak panjang. Oke guys, malah mereka akhirnya menikmati guys makanan ini. Enak serius. Nah, Gua mau cut. jadi enak ya guys. Jadi buat kalian Habis. semua yang ke Thailand, Habis. jangan lupa cobain jangkrik goreng dan lain-lain. Betul. Karena itu rasanya enak-enak ya guys, Enak banget. enak. Walaupun ulatnya nggak terlalu enak tapi enak, maksudnya gimana ya? At Walaupun least, bisa, bisa dimakan gitu. Iya, enak. sih. Mungkin enaknya juga karena daun jeruk sama garamnya ya kan, ada daun kurang jeruk nasi sama panas garam. doang guys. Iya, sama nasi panas bisa Nah, dimakan. beneran deh. Udah Nasi kayak lele panas, goreng, udah sambal kayak. mata, Enak banget. Oh iya beneran deh. Kalau nggak ini diulek jadi sambal tuh bisa kayak sambal itu loh, sambal Apa? belut gitu-gitu tuh loh. Oh, jadi kayak sambal belut tapi ini pakainya sambal jangkrik Iya, enak gitu-gitu ya. banget sumpah. Apa enggak ya di sini ada sambal mata ya? Tuh, ada. Tapi habis kalian makan ini harus langsung minum air putih panas. Karena ini Pasti gorengan. Iya. Air kalian langsung Iya. gatel. Pasti kalau kalian makan ini even walaupun cuma satu itu langsung kayak rasa minyaknya terasa banget di sini Seret guys. banget. Nah, jadi jangan lupa minum air putih. What you looking for? Kayak gitu. Frog. Ya udah guys, ternyata mereka akhirnya ingin menikmati ini. Thank you banget yang udah buat nonton sampai full. Jangan lupa klik subscribe, like, dan komen. Kira-kira abis ini aku harus bikin konten apa lagi. Thank you buat semuanya yang udah menonton. Jangan lupa di-share ke siapapun. Aku thank you banget yang udah mau share. Thank you. Bye.